Sakali. Chaɣ ŋmaa ŋmaa dee. Saɣim maa ka dee ka taa. Maʒina ŋun saɣi tuli o milimi mɔni. Naa ka bɔɣi mɔri mɔri ʒiya la. M ma yɛn ni ti kana ti yɛla ni zuŋɔ ni gban ŋme o ni di zuɣu ni a bo laɣidira ti ti. Ama ni bo? Ni gban ŋme o yee. Ni gban? Bole nyɛ gban? Gban, gban, ai, fara! Bala ŋun mi na yɛri shɛm ŋɔ. To cham ti yoya yaa. Ni kpim ŋme ban gba yaa. Kpim. Niri ŋme n gba. Ama. Ni ŋɔ yɛltɔɣa ka ti ni yɛri ka a mali niŋ daansaha maa. A naŋgban chofu be ka man yɛra saha kam. A niŋdi ma karimbaani. Naawuni zuɣu a ni pirigi a zaɣim. Fara molo ka daa fara bi mali man. Ningbimsa. A ni yɛliga ni o ku liba ti paɣa luhi tiŋa. Yi ka a barika maa. Zuŋɔ daba shɛm ka m mali kurifootu ŋɔ maa. Ka bɔri ŋɔ yɛn zaŋ chaŋ daa ti kɔhi na. N nyaya. N nyaya. To yi siya zaŋ chaŋ ti kɔhi na ka m bo liɣiri tin ya kpe. Kpuɣiya. Nyɛ nyin neena. Yiɣisima, kpuɣima, kpuɣim, kpuɣim ka yi chaŋ. Doo nyin nyɛ bia. Kpuɣima ti yi zaɣ yɛn ti deei fulaani ŋɔ. Yi to di gbuna maa ni ka n sa bi tooi deei, n sa bi tooi liɣi. Di zuɣu zaŋ ya chaŋ. Ŋun daa o gba ni bahi liɣili yaa. Zaŋ ya chaŋ ti kɔhira. Kpɛmiya. Karachi yiɣisi doli ba ka yi chaŋ. Yinim ku mila zaŋgilewa chandi bee ka di nyɛla ti chani ti gbe kwana n-jira ka yi chaniya shee jɛnima chaŋ ti kɔhi n-lahi baŋ. Buleba ni yaa yɛn kuhi maa buleba la. O chaŋ ŋun bala ŋun zaŋ shili ka chɛ ka tinim ban ʒiri zaŋ ti chaŋ daa. Tom saɣaya yi nyari yɛli ni. N yɛmi di ku simsi ni o gili bini ŋɔ. Ni yaa yɛn kuhi maa di chanya ka di muɣisi o. Ti zaŋ chaŋ ti ti Brada sani. Ti zaŋ chaŋ ti ti o. Unda. Ti ti laɣiri. Ŋɔ ti chama. Ti chama. A bi nya a bi nya o kuli jama ni ti chama. Paɣasariba lamina. Na gɔrim mali sanna yi din ka yina o so na yin ka yina n bo Dagbamb yɛli ni wundabili lɔɣu chihiri baɣiŋ gbunni so mɔɣa so naa daa talim turi kam ka di paai ma man nakɔhi naa. Domin ni o biɛhi nakɔhigu maa zuɣu ka n chani chandi ka ti yaannim maa piɛla bahi na. To n gba bɔri ni n zaŋ lala turi bee lala taliŋ n-zaŋ ti a ka a zaŋ kuli ti ti a ba. A ni yuun ma ka je n-ʒi o maa, a tiba muhi ka a ba gbini paɣisi maa wumya. A ku nyin yɛl a baaba ni n nakɔhigu maa ni m bi kpɛli mi ni nakɔhi tu shɛli ni gbubi maa, eh, ni di paai man ka n gbubi li maa. O ni zaŋ a mali baatoro n-lɛbi jinjɛm zaŋ be saviɣu maa ni nyɛ kpiku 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 maa, ka vu nyaɣi lan nyɛ ma ka n ʒiya tum machɛligu tuma, ka gbarigu n-nyɛ ma. Dinzuɣu a ku nyin yɛl o, eh, ni o chaɣili zani o tariga ni o machɛlinima ka bɛ tabi nya ti nakɔhinima. A wum yo, a kuli ka bɛ yɛl o, To Naawuni ni bɔhi a mini a ba, a nina mɔhi ma chɔi, a nina mɔhi yuuna chɔi ka di fulaannahi ka bɛ yɛn kɔrigi ma. Wumya, chama Naa ku deemi yi suhu machɛ chɔŋbu suhu zaɣ nɛŋ. Ti mi machɛ chɛrisi maa so maa n-zaŋ o gbuna be ka di kaafa kpi ŋɔ. A. Dini n-kuri ti suhu maa tiriya. Di pala yɛltɔɣa yoli na kɔhi na an yɛli yɛltɔɣa shɛli la di paati. An yɛli yɛltɔɣa shɛli la di paati. So ŋɔ paɣa sɔrɔ jaŋ kana ya. Ti machɛli nim mali anabi, yi na kɔhi nima yi mali anabi, yi mali anabi. Naawuni zuɣu Naawuni yuya ti ni kana ni niya shɛli ni kpabo ŋɔ ti gbabi kuluɣili ka ti nyɛ kuluɣili ba maa di niŋ A ni mali binshɛɣu tiriti ma ŋɔ maa ŋun lee mali li ta? Ti ni mali li. A nya a ni zaŋ binshɛɣu kuɣi shee man ma Fatima dee bini ka a daa zaŋ n-kpuɣi. Amaa ka ŋɔ n-daa nyɛ li, di daa nyɛla zaɣ biɛɣu ka n lee wuli zaɣ viɛlli maa. Ti ni maani. Yɛŋɔya ka mi mali tumdi tuma bee ka daa kuli ka lihi paai ka a kana kpe ka bɛ ŋma nim ni taa ka a niŋ a naŋgban biɛɣu ni nyɛ gɔbti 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 ka yɔro yɔro maa. Nakɔha mɛri yi zuri Mi bi ko ba yinima yinima nakɔha wai aba tuwa ŋuna ti niŋ yira yira A dimla nyini ni chaŋ ha. Wai ka ka yimna yimna A puɣila nyini to yi bi pa suya ke ma Baba le mim ni kama a ko wa ye da. Zori nyini sambani. A puɣi kambi kanu nima. Na zo te Yini n cha yiŋ yini n cha yiŋ ka gbuŋgbara niŋ kula tooi tooi yiŋ din nyɛ nyin so maa a ku diya so maa yi hali ni so to ha nyini a daa ʒiya chɛmsi la ka yi niŋ baribari n bila nyɛ shɛɣu ka ti chɛ ti Eh to n zani yim n piliga alahaji chɛmsi ka fuuri yahaya mini niɣila bani daa zu in nim a mini a nyaanga n zu bin daa doli la ka a bia nuu ti biɛri eh eh a nyɛ bo biɛla n bala a nyɛ yɛltɔɣa shɛli maa zabiti pam Yɛn yɛlim ka baŋ na kɔhi ŋun dee ti nyɛ alali kama ni ʒiya ŋɔ na kɔhi ŋun dee ti nyɛ alali o ku saɣi hali na kɔhi bi darigim ka niŋ alibarika a mi ni da yɛ bi nya ku da yini ni ku dim bee ka bi barina ka suma ni nyɛrigi na kɔhi na din nyɛrigi di niŋ o n yaa niŋ maa sɔra bi zaŋ naɣ zuɣu ala zaŋ ka n zaŋ chɛmya nimaani ya Zayo gara gara ka ti kuli zaŋ gawuna ka ti lo wai ŋuni n zaŋ gabona o zaŋ gabona bini ŋɔ ka ti yɛn zaŋ gbabo kuli luɣuli o zaŋ gabona zaŋ gawuna ka ti lo Zayo Na ko ti wa na ko she she. an ba ni kuna ya ba ni Na ko ti bra ka wa. Wai mira mira wai ni jɛ wa n'a zo ni y'a garaga Wai kuba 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 wai hey come on hey Gumja! Hey, Gumja, Gumja! Zayo, Kuba, Kuba! Hey, hey, hey! wai Hey, abu ma zan suna ka ta Na zuŋ a chu mam ti yɛn chu o. Na zuɣu zuŋ ti mini ma chɛri ŋɔ m-bala. Na zuɣu zuŋ ti mini o m-bala. Tini bɛ n kana chɛ kurifootu maa deebu ka kana maa. Na bo Kurifootu maa. kurifootu Zaŋ ti bini ti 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 je yɛltɔɣa. n bi yɛla yaa pahi suɣuli dali Ni kuli kana ŋɔ di pala n diɛli mi naɣila n A diɛli. chaŋ ka o baŋ ni zuɣu ka a ʒi a jaakina maa. O shɛli ti ni Ti deei la ka nya kurifootu. zaŋ mi bini ti Wihi ma pa nya a mi ku tooi lɔma shɛli ti ni deei kurifootu ŋɔ ka naan yi yili ŋɔ. nyini n bihi gara A bihi bi gari ma. N bihi gara. A bihi ni gari ma a na ku fara a na ku zura na yiɣi nya ka ninkurigu nya na yiɣi nya bi ku yɛli ma chɛli nim yɛ so nim nyɛ n ya ka i tom nyɛ na Ku yɛli ma a yiɣisi. ni na wula. Ma chɛli maa bi na yiɣisigu di bara. Ni bi deegi n bini n bɛ naɣila Ba biɛla tee kɔ piɛla nyɛ ninkurili. naɣila deela. dakali zo kuɣuli yiɣisim na Di bi nya ma. Nya bin zaŋ dari ka di yɛn daa ma luɣu gba. Din nyɛla yi yɛlimi ni kpaŋkpama lihiya zoli kuɣuli kpaŋkpama ka na bi ku niŋ yin bumba zaa O ku tooi niŋ ti shɛli. Bumba Zaŋ zaa, bini ti chaari ma. kpɛba. A ku tima nyin zaŋ mi naɣila Nima Mama. n kani bin deegu n marili ni Ti ku tooi maa ti ma. A ni zuŋɔ ti ta. Bakɔi ka ti ti yim yina bala. din biɛni Bakɔi ti Ma- ma yim bi bala. kana ta ti lɔn ka di ŋmanila n Bakɔi malila ti yim hali bala. Di zuɣu ka n chɛri ka ʒiri n bia. Ni o baŋ ni o ma chɛri o yɛn fa ma. Ma o yɛn fɔ tima a nyɛ o zaŋ nɔɣu lan na. Shɛli ti mi deei ti bini. Ti ni ku zaya ŋɔ naɣ ti man ni deela bɔri shɛm yaa Ka fo yi mi ni maa yi maŋ ka dali maa paai ka m mali kurifootu yaa yi maa yi maa amaa yi niŋdi shɛŋa ŋɔ din ku bii man shɛm man yɛri man yɛri Naɣila deela n bini kuri ti Tini da bɛ wum tini ku Ma wum li. deela n bini ka ŋmaligi. Man yɛri ŋɔ man garim. Hey, hey, nyama mama. Nyini. Mama ma. Mama nyini. Na wuzu ni yɛlɛ yɛ dali. Ni mali kurupoti ŋɔ ta. I niŋdi ka n chɛchɛ ŋɔ niŋ pɔncha. Chɛchɛ ŋɔ yi niŋ pɔncha. Na wuzu ni wuya gee pa. Dali maa ni mali. Chɛlɛ ka n pa ko yina. A foori la jirigbila man paɣa jirigbila gara a dini. A jirigbila ŋɔ man paɣa jirigbila bi mini a dini bɛni. Bin falima ŋɔ ŋun ka yɛn filim. Nyaŋ ka yɛ dɔɣi yɔlim kuma. Ba ku ma maa ni dali maa chaɣabi kana n ti buɣusi bin yɛli yɛltɔɣa shɛli maa bin ni chaɣabi baŋ din chɛ ka noo dina ka di do nyaanga bin chima ŋɔ. Jɛra bi bi mimi ʒi niri zaŋ boli zuɣu. Ba ni labi zuɣuri bini maa. Din kam bɔri ni yɛli ka nuu ŋmaa damda din kam bɔri ni yɛli ka n zuɣu ŋmaa sɔhira din kam bɔri ni yɛli ka nala ŋmaa sɔhira ka naŋgban kum ka kum wɔba n yɛ kurugu doo duu firigima la ti da N bɛ chɔn ya n bɛ chɔn ya ya fa ya. Wula gonda. Auntie. Alaafee. N je chɔn ya n man chim ma nya nyin kanya ti ya ni yi bi mo nya ni juŋo ko paagi yuma acha ni yi bi mo nya nya bo jincha chima nya kan jan kan jan nya chichu juju kan kanya ma. O zagu n yɛli na kana ti yɛli ma ni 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 ribi mo. Ya ka jab ju yɛ ma nyin kanya ti yɛ ya. To din kan yɛli maa n biɛli yira de o yira zaŋ o de o tooni je kpaakpa gba di daa so n zaŋ dɔɣi ŋɔ an kana maa an boli ma na a bɛ sonya maa sonya nya maa bin booni ma so na ka a ku tooi bolli ma a bi chɛra. Ma jintam boli ma sonya nya sonya nya sonya na to chɛ ma n biɛli yɛli na a kana ti yɛli ma ni di bi muhi bo. To cham ti yɛlo ni di bi mahim gba. Wuya. Cham ti yɛlo ni di bi mahima. Ku yɛli ma a yɛlo la o gbani pa. Ma mi ni ka nya maa chi gbunni ka a jia maa ka yɛn nyɛ bi maa. A nina ku gɔrigindi ka di. Ka a nyula kɔndɛm. Ai. Maa mi ma a mi so bɛ an ʒi so. Bɛ ni jɛrigi ŋun bɔrila fiɛbga. Ni yɛra maa ka a mali ma diɛmda. Ni yiɣisi fiɛba hali. Ni kuli bɛ kpɛ kuriti biɛɣu kam ŋɔ a min kana kpɛ ti da sala tiŋa. Di ŋunya di yɛn nyɛ jabi ka a yɛn yɛli ŋunya ma ni chaŋ. Ka yɛltɔɣa yoli n bɔŋɔ. An kana maa jili n boli bɛ di ni ka a kana ti yɛli ma laa ka to chɛma. Ma ni kana kpɛ ma n bi ji jili gbaŋ ka nyɛ kpɛ. A ku nyɛ ka n gbubi jili gbaŋ. O yaa mi ni kana ti yɛli a yaa a yi wum. Ni yi mi mo. Jibi mo ma nya nya di jaati ma kan jang nya chi cho. To gba jam ti yo ya. Ni bi mama ni gba ni gba ku to ya no chema ni ku to. Chema. Chema. Bon ngon gba ba o malo gba ma fiabr ka sifu ma chen ko kyan ma. Sheje tare. Ma jarga ma mina mbala. Bi bu wuri ya yam ngoma an jarga. De o de bu mo karar ma ma. O woman man dala trata. Na zo mbiele to ma. Anko banda ibra pun yela nzo yimo bango yela ni. Yimo bango yela ni. Ka che ko bango azan anan la ka to do ko chen she ngoma. Anyu a da chante. A da do bu gba de so an zan do abisha. Jarmaya. Ba mo nun ko kulni chika nirna alwala bushiya. Kula ka konda. Ba. Kula tu muka san ko komo be maka chama bo bo yala wa. Abba. Intumana kana tuwo do ba te. Har ga wuta za wo yan ma. Kula wunta kan le ni la re ne ni jar la da ya. Ma jan. N kanya. Ni chama ya. Choye ma choye nya kujia eh chimam ni. Te bo sonya. Ŋun Ka sonya. Ai ma ŋun tam boi ma. Ni chaya ko ji chimam ni. Ka ya ni ni ji bu mo ni ka chi ya ni bu mo. Kama ye yo ko ji kama ya be. O ku kama ma ha i kan chi chu i kan nyang ban ji chi ma. Oh, dere mo mo. Ah. Ka wa ko be shamo man so be shamo eh. Abba sona. Eh. Ati ti laana ka ti da ka ne ba ma ha. Hai kara yiri go ku ta biela ba. Ai Ai pe ne go ta. Mi cha o ichi o ichi. Ai. Ta ne ha. Ya po ta ya po. Ma o ichi ma din cha o. Ti cham. Isinga ti cham. Ti cham pa wo ka ma ma cham. Bi pa sha ma ma di nyin nye bi ma ba ma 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 ni cham. O bi ni nye wo ntama. Isinga ti cham. Ai. Yi ta yi mo ntama. Choye nya nyi nyi ma cha ma ma ndi ku bi ya mpo nyi mpa ko. Kam la ka ti cham ntama. Mama nya. Ai. Ai. Cha nyi wu na cha ya nyi nyi ya nyi bi cha ma wu ya ka nyi cha. Ntama. La ko mu na o ntama ya la. Ai. Ka ya nyi bi cha ma nyi bi cha. Mama nya la. Ai choye nya mo ya ji je ya. O ya ji je. O bi nya na mo no nya mo no ntama garma. O ku ma ya yi gbe yin. O ku ma ya yi gbe yin. Ka ye yo chi ma ko cha chi. O je ni. Ma. Ti cham ka ti cham. Mo ku to yella. Na wa cham mo ko ku yella. Anti. Na na. Ka wula alaafee ke Eh ala. i pɔbila mi. Eh ni tum bonna ko kara ka yesha. Eh. Ya mi zu na zu du ku ma ti ta ku ne hal ga za tu zu. Na ti na ya ti. Ti yamme. Ka wan tu na ka ti yesha ammi wanda ya binne ni ne. Onye jarguma. So ar ku mala ni jel shele. Ka ni tutu nyore. Ti suru. Eh Eh yama n biɛli a yɛltɔɣa maa biɛni tɔɣa maa zuŋɔ daba n mali chili muhi maa mini di suhi n zaŋ chaŋ Tamale daani di ŋmanila di bi niŋ maa mi di zuɣu kana ŋɔ maa ka di suhu bɔhibu n na bɛ maa suhu ni ka o kaa ti yɛlli maa ka di kuma suli tɔɣa maa din ku biɛni nyɛla yɛmaŋ shiri nyɛli binshaɣu na ka n sani binshaɣu na n biɛni sani bi chihila baɣabaɣa daadali Abba bɛ. Maa mi ka n liɣiri nyabu zaa di turila baɣabaɣa daa. Dim suɣulo dim suɣulo. N biɛla nyɛ ni dim suɣulo ŋɔ maa. N yɛn biɛ so ka ti ku duɣu yuŋ. Naawuni zuɣu n biɛli ni yɛn yɛla a ku dihi tabili hali ti yili ŋɔ dundɔŋ ni zuŋɔ ti gba bɛ n duɣi. Ai ka ku nyɛri laɣari maa ka niri ka ti bɔri laɣari ni o kuli ti duɣi ka a zaɣasi ni a ku ti ka sa ma mi sa viɣu maa ti zaa bini n nyɛli ma ni nyɛ paɣa maa zuɣu ka a dili maa wula a mi mi ŋun bɔŋɔ o ku tooi tum tum o yɛli bi ne nini ka bɛ yana ti ti laɣari ka a zaɣasi wula ni nyɛ to man den ku tili so kam ni ku ka ti ʒini kpɛ a niŋ o la shintɔɣari ka o zo wula ma mi suɣuri a ku palimi niriba a konko shintɔɣari kariba wula. N biɛli di lihi na a kpɛm ma zuɣu ka yɛn yɛli maa yoo. Naawuni zuɣu di lihi na a dɔɣi kpɛm maa zuɣu. N po nyaawunjo. N chɛnya chɛnya chɛnya. Hai bindigu ma nya bi ji ka jiya ŋɔ. A ba ti A chaŋ. nya n chɛ ka booni ma shɛli ni sonya na. A tuma ni a tuma a bini maa nyaŋ mi pa a tuma ni wula. N biɛli zaŋ a suhu sɔŋ tiŋa di chɛ ka ti ka n suhu yiɣisi. Naa zuɣu naa mi ŋɔ ni naa yihi ŋɔ maa sɔŋ ka zaŋ dini maa n chahi ka ʒiya suɣura. N nyɛ nyaandi ka naa mɔ laɣari. Hali n chɛmsa ni. Eh chɛmsa ni maa ni wula ya ka a diri fu. Nina ŋubiri ka naazu ka bi na niŋdi. O n bɔri liɣiri ka mɔŋ a zuɣu ka ti nyɛla nina ŋubira. A nina ŋubira. A nina ŋubira. Nyoo mɔ nyaami. Wa o ku ni mɔni o ku tooi mɔni o ku tooi mɔni ma. Aa nyoo mɔ nyaami yaayi maa. Naazu a ti yɛn jubili ŋɔ maa naazu ni di sibigili gba ka nyɛ doo. N biɛli di chɛ ka n mina kpɛ tabi ni. Naazu binshaɣu. Binshɛɣu N mini a nyɛ paɣa jii ku limsi ma, amaa Naawuni zuɣu di chaɣ mi na kpe. Nyaŋ su chaɣimi chaɣimi mali kpe tani. Binshɛɣu ka a ku tooi niŋ. Nyaŋ su chaɣimi a nyaŋ baŋ ni bayi chi eh eh ta ta bi mi bi yan juŋɔ nyin yu chapuyo ma yin ŋubi yo. Yi bo yɛla Ai, a mini a maŋ ku niŋ ŋubi bahi. Eh, to amaa di pa taɣili ka naɣ ʒiri. A gba ja ka na ya di. Wai. Ma yi ma ya mo ya ni ya mo ya ni ka na ya ji. Ka na ala ʒiri. Ka na ya ji. Yo ti ba ku zai ka Oh, Abba. Ti ba zai ka ba ti ba. To Naawuni chɛ ka yi zaŋ yi ŋmani kpima taɣi. Taba chabi Naawuni taba chabi taba chabi ye pa je. Wara. Ma ni ya na chiba be taba chiba ma. N biɛli man ka tura. Nye ka tura. Nyini nyini Man ka tura. Oyi jua oyi jua banda jua ma to jua. Ba sheji. Oyi jua banda jua ma to jua. Wanda nyingban yɛri maa. Wari laadi ko da. A yu ni tabi pia mi nya. Ma ma ji ka go kum jinje ni ma nya. A ji ja laadi ka kpa ka za n so. Kun ŋɔ ni ma ya ka mɛ ma ŋɔ nya o yɛn bɔ ya ŋɔ nya. Gwanda. Eh, Gwanda mani. Nyini jɔnya nya jɔnya nya nyini. Oh. Gwanda a nyiri vɔɣu ku a nyiri vɔɣu ŋmarigi ka di a a eh. La ilaha illallah. N biɛli ka a zaŋ a jɛrigu jɛrigu na ni ti tuma. To dini n chɛ ka Naawuni chɛ ka a na a nyɛ Naawuni ni niŋ a shɛm. A hali biɛɣu la zuɣu ka niŋ a laa maa. Bin ŋun ku chani ka o vaam. Wula ka yi ʒe ke ka mi ma gba malila bihi. N gba malila bihi. Ka m mali bihi ka n chaŋ ti zaŋ a jɛrigu jɛrigu na no ti ni ti zabi ma. Ni gonda ka gonda ka a mali noli turi ma. Hee, jɛra gonda bin ŋun nyiri vɔɣu mi ka naɣila bili nyiri vɔɣu ŋɔ ka a ti ʒiya n turi ma. N biɛli. Hali ka n biɛli gba n pa a ni ʒiya ŋɔ di pa n ni zɔra nambɔɣu a bubu nyɛla mintaala. Eh, nyin mini tiŋ ni lee bi wɔɣu ŋɔ n biɛli man ka a ti kana ti wuhiri vali. N chɛra n shɛba mali laafo amaa n mi ni yɛn niŋ a shɛm. Gafara. Gafara. Oi. Someone. A marhabi. Ka ka gba ma ka ko ngum mo da gol ma. Ai. N ba n ba n bi gbaari la ka ka n ba de ka alhaji bili yɛn buula ba. Bum. Lim. Mi ma ni na ko tango na ka ni. Limo fi nga. Someone lim bu ma chen jel nga. Limo. Limo fi jel nga. Ai ka buusu gba ka Ka de ka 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 na ko ker ni ma. Eh domin ni gbahari waya yo ma. Niriba niri ku tooi baŋ. Niri ku tooi baŋ. Ah. To amaa ni kpɛri ŋɔ maa na ko n bee ʒini wa n bee ʒini ni kpɛri ŋɔ maa alaafee ka n kpɛri ŋɔ. N bɔri ni a yɛli a bia a bɔri ma. Ni o mira ni sanfirila o mira. Chaŋ de gom ma ka. Eh. Chaŋ na ti sa na sɔŋ. Chɛra. Yɛlima. A bɔri maa n yɛlimo ni o mira ni o di kpɛri n yɛla ni. O di kpɛri n yɛla ni. Ma na kɔhim. Domin ni nyɛ o nyɛri shɛli ŋɔ maa n bila bɔri ni ti nyɛ o la ni ti lahi nyɛ o. N bi bɔri ni o ti kuna ka a tumo. Ha ba ha ba so. Eh na eh n jɛra a ti tumo. Na kɔhina n jɛra a ti tumo. Domin o mini n bi so ŋun zaandi laribihi ŋɔ maa. Naawuni ti chɛ ka o ŋmɛri niŋ o. O ti ŋmɛri niŋ o. Naawuni zuɣu ya ŋɔ ni dam. Ma din ŋɔ. Domin ka vini. Da chɛ ka o yɛn di ŋɔ. Aba so mo nyin gban ti la yɛri kaman de. O da chɛ. Aba ni chɛ a chɛ ha. He zaŋ li diɛm. Naawuni zuɣu zaŋ diɛm. Ʒi di polo ti nyɛla dan kuna a ku baŋ ni nimmohi ka niŋ maa. So mo yɛ man ka. Ka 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 yɛ man a mali suu luɣusiri nini maa bi ku zaŋ suu varisi ma. Naawuni zuɣu ka n ʒiya ŋɔ hali a zaŋ a gbaai kpama. A zaŋ a gbaai kpama kom ni yina di. Naawuni zuɣu ni ti lahi nyɛ a bɔri maa mi o mini n bia ŋɔ ni bi ku ni bi kabi o ba shee je nyɛma n ba bihi. Ka naɣila n tum la n Somo somo a zani ma. A yɛli ma ka o mi da chɛhili. Amaa di yɛn mirigiri a nina niŋ ŋɔ maa. Ka ka ma chɛ kpeen ku nyɛ ti na kɔhi nima. Maa wumya. Ko a ŋma shiri. Ŋun yin ka a nyɛ suu maa. Eh, ŋun yin ka a nyɛ Eh, di nyɛla su kura yaa. So ka mila su kura ŋɔ. Di nyɛ su suu ŋɔ ku chibi ma. Di mali suu varisiri maa. Chaɣi chaɣi. Din dee nyɛla Eh, zani ma. machɛli n daŋ na kɔha. Bee na kɔha n daŋ machɛli ti nya. Di daŋ ti yi bi ʒi tuma maa. Yi zaŋ gabisi maa piri na N vɔra ka o kpaŋ o ka yi vɔri ŋɔ so yi zaŋ gabi pira vɔa la n saɣi. A yi zaŋ kuru shɛli buɣi ni ka di mooi ka a tibi o maa bɛ yɛn zaŋ a napɔŋ kpahi shɛli buɣi ni so moa n zo ŋun gbuna bee ka deei lɛulɛu gbuna ŋɔ to a bɔri maha a gba kuli a yoli ŋɔ bi su a man kuli so moa ŋun ni bɛ shɛm man je ŋun kpɛri o bihi yɛla ni. N ba kurili n ba kurili nɛma nɛma ti gbihira a yɛtɔɣa n ku bala bɛ to ŋuna yɛn yɛla mi a eh yɛmi n ba sɔŋ ni jɛfiri ni yɛn gba mɛ yɛtɔɣa ku shɛli tɔbu ka i bɔri ma yɛn vuri yɛtɔɣa chɛ shɛli naa du tɔbu ka i bɔri ma ka tɔm ka di bɔra a tɔn nyaŋla yo kai a kana ti tahiri pita maŋ maa kana tahankali a ku biɛri ka mali tana bala naa zo ku n ba kurili yɛmi sɔna ti jɛfiri ma ma ni mini mali bihi ka bi kana wai wure a kana ti tahiri jama n ma bihi ka bi kariba n ma bihi ka bi ma kariba ka nyɛla nyɛ ka nyɛla naa zo kuwami ʒiri wai anai wai amma man kulo wai wa so o yɛ ka bi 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 amma amma na ni janga ma bonga abang ŋuni ŋun kai ʒiri naa zo ma so a ye so ka so ni ko to di ma chɛ bi ma chɛ bi nyɛfi dan tu wa yɛ fana kɔhi bihi to mi yɛ ne ma ma yɛ mi na wa ma yɛ ka na do do ma yɛ do ye Eh, ti yɛ amma yɛ mari yiri ma A mari pa. amma yɛ mari yiri a ka wa amma mo ma ni janga mang an ya nyugo an na ni janga bong ma ay Wai, ana ni jam ka ba ko ba yiri. na ngon yiri Yiri. wa an yiri An gwa yiri. An gwa yiri. Wai, ma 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 Ka gwa jam. na wa ma yɛ ko to do Wai, ma chɛ na yɛ mari jiri pa. ni tin na wo yɛ ki ba naa zo ma chɛ ba ti bi ku ma chɛ ni jɔ shɛ yɛ nyɛma ya mari yiri ma Ʒiri. wai Shɛba. ni nya dim ŋun nya dim wai ʒiri nya dim na kɔnim nyɛ tim wai an ŋa la nyɛ na kɔnim nyɛ tim na kɔnima wai ama Agba chɛba. agba Agba chɛm. wai ka na bin ba an Ʒiri. wai agai ni Chɛba. ka nyɛ min nyɛ ŋɔ ama ne ye yɛla shɛm ti mini nyɔɣu ti kpe tabili dahi shɛli ma chɛ ni yi bi to mi ti kan doli na kɔra to ba yiri ti wai an ŋa la nyɛ n po naa wai an ŋa la nyɛ ka gba ŋmari ʒiri ma nyɛ Shɛji. ma bia ma ni ni Naa ni zuɣu. kom je je ŋɔ ni nyɛ mi Ko na ni ku to wai an ŋa la nyɛ ma Shɛji wai nyɛ ama di mɛri Shɛji. wai wai ni zɔŋ nyɛ wɔɣ mi ka mun nyɛ Wai, wɔɣ ŋuni. ŋɔ agai Ŋuni. ni mɛri mɛma wai ama ni mɛri ee o lihi nyɛm Agba ni lihi o shɛm kom qarili agba bi kɔbla Hangani. ka gba kaa kani na dunu Agba taan tuwa Ninya. Shɛji. mali ya jini kan mali jini agba mi ʒi ka ti gba eh mali ni ma jeli ba ni wo ya ni bang ka gba ne ko na ti wuya k'i ba nyiya ni mi mi ni eh anu ngor kan je ngoro agba mi wai bari ka eh, wo wo me ye ye agba wumi shɛji wai ngala namba agba shɛji hani nya nyane ama man urne anya ndungo ala ye wo do man man na mang ama nan je mo nyiri bi ni anin na nya ama nyanga nyi nyang nyang ni ni nya na jima ma lamma wai a do man nyiri lamma manga ni mi yela yon da mai alam wai wai ya wai mang anaka wai nen dam nyongo ani nya ama Bamba ti n ʒini ŋɔ maa alaafee ka ti ʒini maa ee ti tuma ŋɔ maa mi di bi chaŋmi ti kpɛli ma chɛli ŋɔ ka n yɛli maa ya ma chɛli ŋɔ maa ti bi chaŋ ti kpɛli ti yaannim daa kuri halli ka ti ba ni yiɣisina ti kuri hali ka ti gba ti kuri ti maa di zuɣu ma chɛli ŋun zaa ku zu ti ni mimi ka kpuɣi binbiɛɣu n lɛbigili bin viɛlli ka niriba di di daanfaani to amaa ti yi ŋɔ na kɔhinim maa ban ni ti kpuɣi ti yɛltɔɣa maa chani shɛm maa ti yi bi mooni ni Naawuni zuɣu bi lomi ni bi yiɣisi ti zali. Anya min yaqu anya na kuha nyana na kuha na N to n mi ni ya ni to kam lu mo bara ni lerba am bang iba ka bang ni mo ku to ku n der ni ni mal ora wai n ko mor mi ni ko na ŋahaba ŋahaba bi bi mira a yɛltɔɣa wai ma be bi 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 mimi Bi mi doji yɛltɔɣa ka chɛ ti va ai la ilaha Ŋaba. Tia bi yɛ bi To kɛlɛya ma ŋuna di ku biɛn biɛŋ ma hali ma pii binshaɣu la nyɛma n daa tira tira ti chirigi dee na kɔhi bi so dee dayili daa bi viɛla ka o ku gbaai ma din daa niŋ ka ŋahi a bi a daa pun suma mɔɣu Aba A ba bi yɛ ala yɛ o ku yirigi ma o naɣila ala ai ni na kɔhi daa zu chaŋ ti n zu n lari ŋun ti zaŋ chaŋ na kɔhi duu ka n to kɔhi Naawuni zuɣu Kuma gari la. A nyɛ na kɔhi ŋuna yɛma ŋuna zaa dali na kɔhi ti nyɛ alijanda Naawuni zuɣu din ŋɔ Machɛli ka o deei machɛli piɛto ka o deei. Yuŋ kam bi ku ŋubiri nim shɛli yuŋ yuŋ maa. Haramu nima ka bi ŋubiri maa ka balasi nima. Naawuni zuɣu ti pa ni yi yɛri li ŋɔ gba man di pun yɛn yɛlila di yɛltɔɣa. Domi o paɣa daa na tuhi ma soli n na tuma zaa ŋɔ n tuma hali ti tuhi tabili n yi dana. Ka n yɛli ni dina. Ka n kunna ni ti yɛl o ka kuna n ti bi nya o ka yi di yɛla ni. Ka bi yɛli ka ti wum. Sɔhila ka saɣaya paɣasara yi ka o yi dam maŋmaŋ gba ti lan tu o n tu ti zaa. Ka n ba na kɔhi maŋmaŋ ku tu o ka o ku tumi hali n dalim ti bihi maa ni bi ka ti ya. Ka kuli kakili ka o kakili ka ti wum. Ee din ku beni yaa kpamba din beni nyɛmi yaa ti malindila shili n guli ba. I gbabo nim la. Sokam malimi o gbabo shili matarika yiɣisimiya di lan ka yɛltɔɣa ti malim bi shili di pa ti kpɛla ba ni bi ko ba. Di chɛmiya. Ya nyɛri ba sora zarba ka saha ka a mali yɛltɔɣa doli yɛltɔɣa. Achaba. Wula n-ti a nyula duu ŋɔ damiya o. N nyula wɔɣa dam, wɔɣa dam ka n nyu. A bɔri ma m mali ban gara. Hali a ba, a ba na kɔhi na ka o ku tooi taɣi ma zali. Man ba? A ba. Ka o ku shɛm ka na. Mamu, a mi yaa ka o ka doya maa. Zarima, di chaŋ shɛli. Nula maa ya nim ba. Lan yaa lo yaa ni yɛ tɔɣa shɛli maa taba. Naawuni zuɣu n ba mi chɛ a n-po Naawuni. Yi chɛ a ti doya Naawuni yaa lo ka nyuya ka Nula. N-po Naawuni zuɣu ka a bɛ ni bi fiɛma shee ti nyɛma. Chɛ ti gbaai na naago. Man chɛmi ka ʒiri nakɔhi bihi taba ka ninvuɣ yoli nyɛma ka jɛriba daa duwanga. Man chɛ a mi a di yɛma a di malila yaa Naawuni zuɣu. Di mo yɛn kpimi. Naawuni Naawuni dua pam ka a suchi a di bi suchi na ka a daŋ a po Naawuni. O noli ni wɔɣ ka bari karigi noya maa. Di ŋmana Naawuni zuɣu di ŋmana. Kpimi do tiŋ ka nya. Kpimi. Ka bɔ o zaŋ sɔra. O gbunni laani ka ko gbaŋ maa. O nɛni muhi ka o luhi loori maa. Naawuni yɔɣ ka suchi. A ni daa di yaara noli na wɔɣ ka maa ni daan dua nɛli. Yi ma chɛli o ti ku yi zaa. Ti chɛma o suchi maa. Shiigi. Oi, n lee ku sunchi n zaŋ n nyɛvili ti nya ka yi zaŋ ŋme chacha zaŋ ma niŋ meeri-go-round. Amaa Naawuni zuɣu ni kuni ŋɔ, yi gba ni wum dani. Yi gba yɛn malila shee bɛ bɛ teeku. Oi, a bɔri maa, maa ka a wuhiri pali. Daga duu o ti ku nyu dama o lahi ʒi o va ti nari tuma maa o gbani yɛn ti o ka n yɛli daga duu ŋɔ zuɣu daba ayi ka a ku kana ti bi baŋdi so Sadiya yimna n ga ŋuni Naŋgban tuɣi ni o lana gɔn ʒe na ka yina. Yi yuuni sinii filin ka yuuna. A chaŋ deei bia ŋa ka labina sinii bilo m-bia. Lansa! Lansa! Ni ni ti ku mo ka booni yini malim niŋ na asali. Abba ha la yɛn gana moshi gba nyin lan yu. Filin shɛli n ku n zuɣu ka n ku fahi do. Ami. A yi malila suhudoo ka lihi sinii ni boli maa, a mini bihi ŋɔ alaafee ka n boli maa. Domi ninkura n yɛri ni nyin dee ʒiya a zaɣ zaŋ ni ka yɛn na ku di takaha shiri bɛ n dili. Amaa nyin dee ku beni ti kpuɣi paɣa a ni di dunia takaha zaɣ yini ka dɔɣi bihi ka di dunia takaha zaa, to amaa di zaaha di yila saɣisibu ni. Yɛn yɛlimi m bi lan bɔri ni n so napɔŋ no so mɔɣu yiŋa hal buɣim. Yi lee mali buɣim ka buɣim sunsuuni na so na bi mali buɣim ka so maa yi mali buɣim m bi puhi so ni o kpɛn ti mooli. Domi yi maŋmaŋa yi ninni yi nya so maa ni niŋ ti shɛm. N ti ma bi baŋ di soli bihi yɛtɔɣa. Bihi yɛtɔɣa to ku lihimi m puluɣili. Zom Naawuni. Gbabo maa buɣim ni ka o daa chabi bi shee na ka o zaŋ li bini din tula ka o lan tom zaŋ li n gbabi m puluɣili ŋɔ. Ba naa din suhigu ka o ku kpahi n-lan deli zuɣu ni n-yɛri a bɔri mahim. Yɛlimaŋli ka ʒe nabi yɛli ma, nyini a bɔri mahim. Nyin yɛli ni a zulo maa di bi su a. Foma, nyin yɛli. O bi a kpi ka o je ka yɛli ma, a yɛn ni nyin ŋuna a yuli maa ka nyin suli dini n-su a. Ka di chɛ n-gahiri ginda. A maŋmaŋ a ninni maa daa nyɛya m bi lan pɔha hal so ŋɔ maŋmaŋ m bi lan pɔha ni a puh o. Hal yili ŋɔ noo ka a yi ka to ni a gbaai noo maa ka noo maa guui kpe so maa yiŋa yin chɛl o nti jina. Ma, ma, ma chɛ nima, ma chɛ shɛba ban ku mali bɛ so bukaata. Bɛ, bɛ, bɛ bi kpɛhi ma nini, di ti ku be ka so maa. Ma chɛ Fulani. Bɛ ka la. Ma chɛ Fulani. Tɔ di zuɣu ni yɛn yɛli shɛm nyɛla, so mi ku lan kpe so maa yiŋa. So lan kpe so maa yɛla ni, nyin mi a ku nya paɣa kam, a laɣirimi. Tɔ ma ti ni daa chɛ a daa nya so maa yiŋ bihi. A ku nya ba bɛ ba jɛmbihi. Jɛmbihi bee jɛmbihi? Fulani bihi. Jɛmbihi. Di zuɣu a lan nya bia ŋun ka mɔhi nyin di lɔɣu. O ye so maa yiŋ bee o bi yi so maa yiŋ la, so maa yiŋ bia ba di lan lɔɣu. Man bɛn pɔhi ni a laɣim machɛli, machɛli, ŋun zuliya kam din nya machɛli la, nyin di lan lɔɣu bia. Doo ti daa mi ka machɛlinima mini nakɔhinima dachɛli n-nyɛ ti, amaa so maa ŋun ni kpuɣi shɛm ŋɔ maa, tɔbu bala. Tɔbu ka o bɔri o maa. Naŋgban waɣinli, a di bi kpe o bia yɛtɔɣa ni o naan tooi liriti so maa nyiriga. Ka o yɛn tooi liriti yili ŋɔ hal o so so m-pa. O ku tooi liriti gba ba ti o yɛri ni yɛn gaŋ saha kam, o paɣa ni yɛn gaŋ a, ka bɛ yɛn liriti ti yili. A ni je shɛm a bi mali. M bi mali n-nyɛ wula. A suhu yi saɣim ni a lan gabiri yɛtɔɣa. O lira la nakɔhi du ka ti mi gba liri ba. Ka je so maa ŋun ku tooi liri ma yili ŋɔ. O daa gba gbaai zaŋ bini gbabi m ba pɔi ya. Shɛli ti A wum ba lɔŋ. Nyini a noli zuɣuhiri ka sɔbu. Bɛ gbabi a baa puluɣili m-be a. A daa be nyɛ gɔwugɔwu ka balim gɔro ka tɔŋ gbaai mɔɣuni ŋɔ maa. A daa mi ni niŋ shɛm jina. Amaa so ma chɛ jɛriga o. A yɛn baŋ ni ma chɛ jɛriga, ma chɛ kam jɛrigim so so maa. Ma chɛ ka barika. Ka o ku zaŋ bɛ a noo ti ku luhi zuɣu mɛ oi a je. A je ka bɔ nyɛ. Nyin kabili ka a je. A bi kpi o yɛla ni a naan kɔhi a je. Ma ka Amaa ma nyɛ gɔri a binshɛɣu. sani. A bɔri maa chaŋ ti yɛ de daga duu maa ni o kana ti chiw de vuu maa de gbani maa shɛli maa. Saɣisi ʒina ka ti zu bihi maa nyaanga. A nya binshɛɣu. Bihi maa yaa, a yi lee kpe duu, shee n-nyɛ a bɔri mahim bihi ka naan kpe duu bee wula ka Bɛ yi farifari yila ka ŋmaari A bi nyɛ bɛ nina polo ni lihiri yi ni baŋ ni zuŋɔ m bi kuriti maa ŋuna ka yi lee kpɛna ni ti sɔŋ ma bɛ yi ni baŋ ni zuŋɔ a la so ma m bi yirina ti kuriti maa ka yi kpɛna yi kpɛna bee bo bee bo ka yi kpɛna ti bɔra eh naŋgban kabili n gumda. A ni chɛ ka ti ku ti bini maa biɛɣu kam maa ti ku sabigimi di bi lahi ŋmani tinim bala maa. N ti ku chana bɛn ba ŋuni ti din ka ti kpalim niŋ zuɣuri ka sabigi maa ku nyama nyam ti zaa ti ku sabigi sabigi na. Di tin dee nyɛla ka a pahi suɣulo ka ti mini m ba shikuru maa. N tiɛha bihi ŋɔ maa yi ti ni kpɛrila yin yɛri yɔ. Naawuni zuɣu bɛ daa booni ma m ba tuuri. N ni daa nyɛ bia Naawuni zuɣu bɛ daa booni ma Batuuri ka bɛ daa booni ma. Saviɣu ŋɔ maa ka n zaŋ m maŋ ti ka di ŋmɛma biɛla ka n sabi o maa. Ka ni sabigi maa n vuhiri bee m bi vuhira? Din sabigiya maa yi vuhira bee yi bi vuhira? To di lihi saviɣu ni sabiga la, lihi n lahi yɛn kpe gballi ni la. Lihi la gballi ni ka naan kana ti yɛli la yɛltɔɣa yoli pam ka a kana ti yɛli ma maa. Baa ka ti tam maa zaa ni chani shikuru maa pun yɛn niŋla wula? O nyini m-baŋ laa maa. Eh, nina. Nyin ka nini yi tiɣi bi zaani, zuŋɔ nyini n-turi ma maa. Eh? To n ku gariga. Eh, a yɛn bahila yoli, a zaŋ a maŋ pahi bɛ zuɣu, Naawuni zuɣu a ku chaŋ tooni. Shikuru maa n ku saɣili zuŋɔ, n ku saɣili biɛɣuni. Naawuni zuɣu yi chɛ ka n daa session ŋɔ ti yiɣisi. Yi nima. Yisima Naawuni zuɣu yi ku ʒiri ʒiɛri, yi yɛn ʒila saɣim doli ma, yi bia bihi ata ŋɔ. Naawuni zuɣu n ku kpi ka di pa ni n voli yi zaa kpe gballi ni ka yi ti dɔni sɔŋ ma. O yi chɛ zabiɣu maa labi ka n kpib o. Yi bi nya fɔŋ ŋɔ ni zaa ni ku ŋmɛri gbain gbain gbain, ka di nim bi bɔri ni ti yili ŋɔ gbain gbain maa kumda boo? Ka kpiimba maa kuma bee o? To n ku saɣi nyɛla n ku saɣi yiɣisimiya. Chɛliya! Di daanfaani bi nyɛ bin ŋun nyiri buɣa buɣa ka guli ŋɔ bi bi di daanfaani galisiya sheegi ah n ku ʒiya n ʒiya nyɛm ŋɔ ka yi ti kana ti dee ni ti saɣim mi dee n ʒɛri nyom ka chɛ ka shɛli bi wuhi ba mi ka bi kɔŋ ka a ti niŋ ma to di saɣigimiya sheejenima. Baba, ni laɣim ya ŋɔ maa, alaafee ka pa alaafee laɣim ŋɔ ka n laɣim ya ŋɔ. Domin yɛltɔɣa maa ni yɛn pii di piila n da paya a bɔri mahim zuɣu. A bɔri mahim yi, o mi gba daa bi mini n ti nyɛ bipuɣiŋ bolo. Ashee so ŋɔ a da paya bala. To yi so ŋɔ a nyɛ o maa, a mi ka ti nakɔhinim mini yi machanima da chɛhi n-nyɛ ti. Ka so ŋɔ a tu n tuma hali ka a bɔri mahim ŋɔ ka a ti yɛli li, ka yɛn yɛli bia ŋɔ ŋuna ʒiri ka o ŋma. Ti ku bela nakɔhi duu ka so ŋɔ a ti zaŋ o yi kpɛrila na m-pahi o dapalibi zuɣu ka bɛ labi ti na nakɔhi duu. To maa nyɛ yɛtɔɣa shɛli bɛ ni niŋ ŋɔ maa ka dimbɔŋɔ ka ti ʒini n-ʒiya fabili ŋɔ maa ka bɛ liri ya nakɔhi duu na. Bɛ ni liri ti ka ti yɛn da chɛhili ka ti kuna kpe kaman dee m-boli lansana ti yino. Ka maan dee maan pii naɣ yino zaŋ ti dee lansa mini bihi ŋɔ ya ti chaŋ Somɔɣu n ka ti ti dam da chɛhili. Ti ni chaŋ shɛli nyɛ Somɔɣu ŋuni kpuɣi nimmɔhi shɛm. Ka o kuli chɛ o dapali ni bɛ zaŋ gbubi o na. Man tɛhi ni di domi, ashee bɛ ku zaŋ a gbubi o niŋ buɣim ni, ka gbubi o ku mooi ʒim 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 ka wuntaŋ yɛn lula, ka o gbaai bi wuti. Shɛhira nya, nyama, di wuli yaɣi do kpe. Ka o yi gbɛrila maa ku zaŋ gbubi o maa n-ku dihiri, n-ku zaŋ n sapiri kɔlu ŋɔ n-dihira. Nakɔhina, ka di da chɛri ŋɔ ka o gba diɛm ŋɔ bee o ni mɔhi ka o daa o daa ni boli ŋɔ maa yaa pun ka o ti bini maa ka da chɛhi la nyɛ Dagbaŋ mi n-yɛli ni ŋun mali ti zo paɣa kpɛm ŋun ka a paɣa mali puu ka a gbihiri paana a nina n-yɛli ni boli ti zo paɣa na ni nti yɛl o o yi gbihira ŋun di gbihira pun ka o ti mini dee machɛlinima maa yɛtɔɣa biɛɣu m-piri kamana. Nakɔna maa mi ka tiri ŋuna. Banim ka banim kɔriti ʒim. Nyɛ ʒim mi waligu ti na kɔhiri ma. Ʒim ŋuni yaa tiri yihiri ʒim. To bi nyɛ viɛnyɛn. Ti kuli yɛn dila bi nyɛ Lasa o paɣa jɛma ai. N daa tuhi paɣa soli shɛhira n-nyɛ o paɣa yaa. Naawuni ni daa kuli yu ka noli pa o noli tizɔbili zuɣu, o daa naan yɛli nyaŋ ma. A naan kuli a yiŋa mi Ka n la daa daa bi niŋ kpaŋ shɛli. m maŋa n-chɛ ka o baŋ. zuri ye Nakɔhinim nyɛ ban zuri ye Machɛli ŋuna samli Nakɔhinim yoo ye Nakɔha lɛbi zuri ye Machɛlinim nyɛ ban zuri ye Nakɔhi ŋuna samli Machɛlinim yoo ye Machɛli lɛbi zuri ye Nakɔhinim nyɛ ban zuri ye Machɛli ŋuna samli Nakɔhinim yoo ye Nakɔha lɛbi zuri ye Machɛlinim nyɛ ban zuri ye Nakɔhi ŋuna samli.